Nyobain jelly yang lagi viral dari Tujuh Kosia. Jelly ini murah banget ya, 20 ribuan aja itu dapat jelly sebanyak ini. Ini udah ada yang dimakan sama anak-anak ya. Sekitar 40 sampai 50 pieces. Dan ini nggak bikin batuk ya, rasanya juga enak. Dan ini itu dibukanya gampang banget nih. Aku coba buka. Bismillahirrahmanirrahim, tuh gampang banget dibukanya. Ini juga ada nata de coconya di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya enak banget dan dikirimnya juga banyak varian rasa ya. Di mix minimal 3 rasa jelly. Seenak itu, murah, dan jangan khawatir lagi expirednya, mereka selalu kirim barang yang terbaru. Ini expirednya masih 2027, jadi aman banget. Yang mau buruan langsung cek sekarang dari kerannya di bawah.